Dan ada teman-teman gue di sini. Perkenalkan namanya Shen. Kok bukan aku duluan? Ya nggak apa-apa, Koko kalau mau juga. Dan ini ada teman terong kita. Jadi Koko terong ini namanya Hans Christian. Semuanya sama terong. Tapi Koko ini punya ikatan batin sama terong. Terong dicabein. Nah, hari ini kita tuh mau cobain snack-snack India. Itu rasa apa sih, Kok? India's Magic Masala. Jadi magicnya itu apa, Kok? Gak tau. Iya. Jadi kita yang paling menurut kamu bakal menarik itu yang mana, Shen? Ini ya. Ratlani Sek, spicy gram flour sticks enriched with cloves. Sebenarnya kalau buat aku yang paling menarik ini nih, green mupuas. Yang makan juga jadi puas. Kayak yang makanan pacar-pacar itu loh yang harus dipanasin dulu. Pacar kamu Cacing suka aja, banget. Beb. Coba mana dulu pacarnya sih? Ini makanan si pacar halo. Bukan ini makanan siapa? Ini kayak makanan di Indo mah banyak, guys. Itu apa, butter cookies? Iya, butter cookies. Namanya Britannia Little Hearts Biscuit. Unyu. Lucu banget ya. Jadi kita ini ada grading scale-nya, guys. Penilaian 1 sampai 100. 100 itu Waduh. paling enak. 100 ya. 100 gimana, bro? Nilainya tuh bebas. Terserah selera kalian masing. Kok jangan dimakan dulu. Oke, kita langsung cobain aja Britannianya, guys. Kurang Aku manis mainnya ya? lah yang Indo. Crispy, manis bergula. Jadi ya tepung digulain aja lah, guys, sama yang di Indo. Sama Kayak yang cookies di biasa Indo, sih. Iya. Lebih enak juga Cuma enggak yang di ya? Indo biasa lebih manis. Mungkin anak-anak suka sih manis. Kalau gitu, Iya. coba kita langsung kasih aja ya nilainya berapa? 1, 2, 3. Rasanya nggak eksepsional mah buat Biasa aku. aja, makanya B5. Tapi kalau nggak enak tuh 2. Kalau nggak enak Minus aku 2. nggak minus 1000 kok. Oke, sekarang Koko milih, Koko mau cobain Yang apa? mana? Pilus. Oke. Oke, Yuk. terus. Ini kayak enak nih. Oke guys, yang ini namanya bundi. Kalian pasti sering banget ngeliat ini kayak pilus Garuda. Sebut merek, nggak apa-apa gue sebut merek semua juga ya. Bentuknya Nggak sebagus pilus ya? Kayak a bit random. nggak cantik sih guys, bentuknya kayak gorengan. Bolong-bolong ya? Bentukannya Mereka pakai tangan yang manual. Tapi kayaknya nggak greasy. masa nggak berisi kok tangan tuh Berisi. banyakan? Kan udah melempem ya baunya? Kok kayak susu kedelai? Oh iya, baunya kayak susu kedelai. Jangan-jangan ini susu kedelai. Jangan-jangan ini bukan Atau buat susu- dimakan langsung deh. Kamu yakin ini susu kedelai atau susu keledai? Wow. Ya udah, langsung nyobain aja yuk. Jabr. Teksturnya oke. Tapi kalian pas sudah selesai kayak ada lada-ladanya dikit nggak sih? Kayak ada aftertaste-nya gitu loh. Kayak minyaknya deh. Kalau dibandingin pilus, kalian lebih suka yang mana? Pilus lah. Jauh. Ini kayak Ini nggak enak. waduh. Waduh. 1, 2, 3. Kurang enak sih di Kano. Mungkin Sama kalau dia juga harusnya enak di ya? KS jadi enak. Bika ya. Bener tuh, di Kano. Ikan no. Silakan dicobain. Kalian suka nggak? Dipikirkan Suka nggak? sebenarnya. Kalian kayak makan obat anjir. Aneh tuh. Iya. Kita mau cobain Ini nyobain yang dulu. ketiga, namanya Halo Aldo Chips. Halo Chips. Halo Bandung. Halo Chips. Halo. Halo, Dari Chips. packaging ini kayak paling bagus. Proper. Bisa Soalnya di sealed back. Bisa di seal balik. Walaupun sebenarnya kalau cuma 120 gram kayak sekali makan juga habis. One eternity later. Ini kuningnya Akhirnya menyerah juga. susah ya kayaknya. Tapi kok kayak nggak crispy ya? Tebel banget makanya. Tebel. Tapi baunya lumayan berasa Iya. kayak ada apa namanya bumbu-bumbu. Krik, dapur. krik. Ini kentang apa tepung doang ya? Kentang. Potato chips namanya. Oh, mana potato? Alo bukan ya? Halo Bandung, kota kenang-kenangan. Halo chips. Halo Halo Chips. chips. Ahin banget. Malah nggak asin menurut lu. Sampai merinding. Makanya ahin banget, ada asamnya juga ya. Ini pedes. Pedes sih. Pedes.
Apa ya kelahap? Pedes sih enggak, cuma Pedasnya tuh pedas bubuk Lada cabe. ya? coba lagi lah. 3 ya kalau langsung ya. Apa belum makan? Ya, Nggak skor dulu. Oh iya. Makan doang, nggak usah di-skor. Ikan dong. No, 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 don't funk with my heart. Dal tuh apa ya? Dal tuh Dia kayak tuh banyak pakai dal. iya, dia kayak semacam apa sih dal? Jadi ini ada made with dal, corn, Semacam and corn rice. lah pasti. Rice Kayak ada cracker. pedes-pedesnya juga, ada sambal. Sambala, sambala, bala, sambalado. Terasa pedas, terasa panas. Sambal cabe, beras, sama jagung. Ini modelnya sih kayak Cheetos nih. Bentuknya kayak gini guys. Iya kayak Cheetos. Cheetos. Exactly Lucu. like Cheetos. Cheetos. Kok ngapain sih megang langsung 4 gitu? Loh, ini keluar. Tuh. 2, 3. Ada aftertaste-nya kerasa banget. Dan selalu ada pedes-pedesnya dikit. Again. Batuk, flu minum obat Tropika Plus. Tuh. Tapi pedesnya tuh kayak cuma nyangkut di sini. Pedes ini apa? Lada. 1, 2, 3. Oke, lah. tapi Cheetos jauh lebih enak. Tapi ini taste-nya orang India mungkin kayak gini. Oh iya. Yang mana? Lace aja dah. Lace, yuk. Lace. Yang paling normal. Iya. Looks very normal. Aduh. Iya, yang paling India Magic Masala. Aduh, berapa ya Ci harganya Ci? Lagi diskon juga? Lo budget ya ini? Itu ini beli 3. Semua udah diskon. Aku juga, oh my god. Tapi nggak apa-apa, ini best before, bukan expired. Iya, nggak Bukan expired. Kalian pernah lah cobain Lace dari Indo. Tapi ini rasanya magical. Magic Jadi one. kalau kalian mau ngerasain Tokyo Disneyland yang sangat magical, nggak usah beli aja ini. Magic Masala. Gak apa-apa, aku ke Disneyland aja. Iya. Itu jadi banyak masalah kali. Waduh. Waduh. Oh, magic masalah. Waduh. Waduh, oh ini nyobain ya? Silakan. Ininya tipikal lace sih. Lace semua Yes, tapi kayak lebih tebel nggak dari Iya. Lace? Kebiasaan makan ini ya, chips yang di sini super tipis itu kan. Oh, itu tins. Ada Tins. lagi. Saya langsung aja kita makan. Standar. Nih, pepper, chilies, Terus lagi delectable masalah. spices to make a truly. Kalian kalau ada yang tahu masalah itu sebenarnya apa? Komen ya di bawah ini. Kalau buat taste bud Indo kurang MSG. Hah? Kurang MSG? Enggak kayak kurang Apa itu MSG? masalah. Bukan MSG ya? Maksud Koko kayak kurang umami gitu. Kayak kurang rasanya. Umami Kayak apa? a bit bland dan lebih Ada kan umami upapi. papi ya. Oh. Gue udah tahu sih Nggak kalau pernah saya. dengar. Nggak pernah dengar aku. Oke, kita langsung skor aja ya. 1, 2, 3. Oke, namanya Kemche. Kencung. Oh, ini kecil banget ya. Kirain segede, Iya. kirain panjang-panjang. Ekspektasi segede gambar, tapi ternyata kecil banget. Vegetarian katanya ini. 100% vegetarian. Oh, agak Kok rasanya kayak makan debu ya? Kok menjat banget ya? Enggak, bukannya. enggak ini kayak Dusty, yang langsung dusty. hilang, langsung hilang. Langsung hilang. Oh, meleleh di mulut. Terus lagi, Pedes. terus lagi semuanya pedes. Tapi aku suka ini. Bagus lah. Kamu bisa habisin. Ini mirip sama itu bujang. Iya, bujang Bujang emang nggak pedes. kecil ini. Bujang nggak Nggak, pedes. cuma kalau bujang dicampur-campur. Ini Tapi jadi nggak pedes, bu kan? doang nggak ada jahnya. Jadi bu. Ini Tapi jadi nggak pedes, bu kan? doang nggak ada jahnya. Jadi bu. Oke, langsung aja ke Nilai. penilaian. Oh, nilai dulu ya. Ya. Dan kita sampai ke makanan kita yang terakhir, yaitu Green Mukwa. Iya, bentuknya itu persis kayak meses, kayak pistachio, kayak makanan ikan kalau kata Kohans ya. Interesting banget karena dari semua yang kita cobain, ini tuh yang bentuknya paling beda ya. Coba. Ya, mereka ngomong ini populer. Iya, mereka bilang ini populer dan cocok dimakan habis makan main meal. Ya dessert lah Dessert. jadinya. Tapi kayak di gitu doang, Iya. nggak di keatasin kue gitu Ya, bukan pernah. ya? Iya, Oh, ada seaweed. Iya.
Sakti Enterprise Wow, yang buat. sakti sekali. Jadi katanya kalau habis makan ini langsung jadi sakti, guys. Manis. Tadi dulu. Kok kayak ngelem gitu? Cobain deh cium baunya. Itu obat batuk. Yuh, kayak obat kecoa. Obat godok. Dan ini kan tahu obat batuk ibu dan anak? Iya, kayak obat-obatan. Yuk. Yo cepat. Oke, 1, 2, 3. Sebenarnya manis dan rasanya kayak permen tapi ada bau-bau Licorice. Bikin gak enak. yang bikin kayak obat batuk. Licorice. Oh, aku nggak pernah makan licorice kok. Apa rice, Itu Pak? rasanya kayak apa? Ya kayak gitu. Apa rice? Licocorn kali. Licocorn. Apa itu? Minuman. Coklat sih. Oh, Licorice. oh, yang Yang biasa ada di permen, isi-isinya. yang penyulinnya. Rasanya kayak obat batuk. Biasa kayak Min kali maksudnya. rasanya Fisherman Friend. Oh. Ini kayak OBH batuk kombi, batuk berdahak, langsung dikepel, di ini makan terus digeprek-geprek ini. Udah kayak gitulah. Ini kalau nggak ada obat batuk nih ini. Kan ini. Jadi kalau kalian yang lagi batuk tapi pengen something yang manis, cobain ini. Iya kan kadang kalau lagi batuk, kalian masih kayak craving yang manis gak sih? Ya, tapi mendingan makan Craving kue yang lebih manis. bagus daripada makan. Yang manis tuh kayak lebih kayak ke minuman sih aku mah. Mau lagi? Enggak. Yakin nggak mau lagi? 3. Oke, kita langsung pilih aja Yang paling snack enak ya? favorit kita masing-masing. Oke. Ini kalian cobain Coba dulu. dong. Bisa dong. Oh, bisa. Ki. Kon. Geser-geser tadi. Oke, langsung aja Shin yang paling favorit apa? Ini. Gue paling suka ini. Soalnya aku waktu itu di kantor ada makanan dari Kayaknya India. gue merasa bersalah. Tadi aku nyobain pertama, aku kasih nilai rendah karena aku pikir rasanya biasa aja dan aku expect yang lain rasanya lebih eksepsional. Aku ini sih Lays. Paling standar kayaknya. Kalau nanti kalian ada snack-snack India yang menurut kalian harus kita cobain atau snack apapun lah, nanti kita bakal nyobain macam-macam snack dari luar negeri yang berbudget dan expired. Thank you guys for watching kita hari ini dan kalian juga jangan lupa like dan subscribe dan thumbs up. Thumbs up. Thumbs up.